lo hacemos afuera. Claro, no, afuera no, en un tramo normal, y tú, te digo. Pues aquí lo puedes poner 2 cambios nomás y no. Ya. ¿Vas a empezar desde allá? Claro, yo para doblarla para el día. Ey, pica bien. Cacho, clase de pinza esa. ¿Esa de dónde? ¿De Temu? Esa, yo no sé ni dónde salió eso. Eso es Alibaba. No, esa la compraron en un truspal. Sí, por eso te la encontramos en camino. A otro camión, sí. Aquí me cae, el otro viaje, ¿no te acuerdas de que se me cayó aquí? Ahí donde tú ves, esa pizza ha costado $40. Sí. No por lo bueno. No, por el lugar donde la compraron. Ellos, si cualquier cosa que tú vayas a comprar ahí, vale un saco de dólares. Pues vaya tú. Sácalo de la mano. Mira, ¿sabes con quién se enredó? Yo me enredé. El cuatrimoto. Con el troco ese le fue arriba la mata. Yo me enredé, veo. Ahí se va. Mira el posapié izquierdo mío, como se enredó con la seca esta y la abrió un hueco. ¿A dónde lo abrí, güey? Está quieto, está bien ahora. Ya cogieron la pista. Salimos a la recta. Por acá y después son 3 vueltas. Ustedes tienen que darnos ventaja a nosotros. Nosotros tenemos motos menores. yo no voy a montar con la antimoto. ¿Cómo que no? ¿Qué pasa? No, dale, yo lo juego, Oye, vamos a montar para suave. Yo tampoco voy a montar a matarme. ¿Se va a matar aquí? ¿Estás Yo lo loco? juego, yo lo juego. Pero nadie, si tú ves que vas a matar a uno, sácale la mano. Sí, porque no hay, ¿por dónde cogiste atrás? ¿Por ahí atrás hasta el hueco? Ah, poquito de la cupita. Bueno, son Ahí más suave, lejos tú no las puedes dar un pistas, golpe a nadie, suave. Al final si pierde, ¿qué va a pasar? Nada, te quedó. No pasa nada.
para atrás. Papi, dame acá la pinza. Yo te reto para adelante, yo. ¿Qué te Dame acá la pinza. Ahí está bien, ahí Cuando frenas fui aquí, bien. yo venía atrás de ti, con que frenar ahí. Oye, pero ahí frenas bien. Sí, no, Si la mía no se ve. Tomando las manos, papi. ¿Qué pasó? ¿Por qué te caíste? no, yo no me caí. ¿Qué pasó? ¿Tú te caíste ahorita con No, Darían, pero hay que quitarte la recta. ¿Tu mamá mi pelado? ¿Qué cojones? Yo estoy diciendo que por la De ahí para afuera, vamos peleando. Claro, claro. Pero papi, en la recta. Claro, claro. ¿Estás loco? Claro. Es adiós Lola. En la recta nos fríe. Fíjate, veníamos exactamente igual. A ver que me fue la recta. Vamos para arriba, ¿no? un día que no fue mal. A mí déjame hay que poner... No, pero hay que hacerle algo ahí. No, pero si fuera más largo con una recta algo eso para No, coger sí. velocidad. Sí. No, pero es para todo el mundo, porque en las curvitas esas no se puede enfadar mucha gente porque nos vamos a ratar. No, Porque pero- este se me pegó atrás aquí en la curva, yo me fui para el Yo lado. estaba atrás de ti, Él ¿no? estaba atrás de mí, pero en la recta me Ah, falta si yo estaba atrás de él también, ya viste, lo dejé porque estaban los dos fajados y man, está Claro. loco. Si yo veo que te voy a dar, yo no me meto, Ah, sí, eso es un De lío. manera lo mismo que No, hay que adelantar en la recta, en las curvas no. Pero Hay no que es ir recta, pasar por esa arriba, parece creo que una mierda. estás loco, pero no, fíjate que yo te podía pasar aquí y no porque nos vamos a apretar por gusto y nos vamos a caer y vamos a dar un golpe, no. Sí, suave, esto no es para... Ah, pero Viste vamos, que está yo rico. que hacer el Lucky hasta para poder doblar lo más rápido posible y Oíste, para matarlo. vamos, que está rico, ¿eh? Vamos. ¿Vamos? Creo que vamos por... No, pero hay que hacerle algo a Darían, papi. Espérate, deja que una vuelta solo para que gane. No. Papi, hay que hacerle algo a Darían. No me di cuenta que estaba. ¿Qué vas a hacer, Leo? Hay que hacerte otra curva más aquí. Ahí no, Ay, eso no tiene muy ¿cómo descarado. lo va a partir ahora? Sí, es lo mismo. Tío, tú no tienes aceleración, eso te pasa por el lado que es una cinta. Olvídate eso, que no importa. Deja, niño. si sales, espera, Ay, no vamos a pasa ver, aquí, yo lo cojo ahí. Ahí no Sí, pasa. lo coges ahí. Dale, vamos a hacerlo, dale. Ya que prueben ellos. Dale, pruebe tú, prueben ustedes dos, dale. Tío, ¿para qué no? Dale, pero ¿para qué te no te va a coger? Da una vuelta. Tío, quítale la emergencia. No puedo sacar la mano porque estoy perdiendo toda la salida. Aquí es donde fue para allá, chico. Oh, ya vienen los otros, Pri. Ahora sí hay cuatrimoto y todo metido aquí. Mira, fíjate en la primera vuelta como vengo atrás de ti, para que sepan. Vengo atrás de ti, pegadito. Ya, barrer. ¿Tienes que darle las manos, eh? Ah, no. El casco de morido.
sí. Daniel, ¿y por qué le quitaste cuando fallaste? Mira este como como adelante partía solo. Sí, lo está Bueno, gustando. ya si tenía la moto abajo, se la cae de milagro. Ah, no, sí, a mí me pasó lo mismo y aquí me pasó igual. Pero ya, pero dejemos tal. Pero no fui el último, eres el último, veo. ¿Eres el último? ¿Qué vas a hacer? Pena te debe dar a ti. Elena, yo hago dos mangas y tú hagas una sola. Ay, María, si es la última nada más que me faltó. Fíjate, cuando lo vi delante mío dije, voy a acelerar por cortar camino que ya me la juego. ¿Eso fue atrás de mí, no? No sé. Ahorita vi uno que siguió recto, creo que fue. Yo me comí todos los matos esas de cara. Yo venía y vi uno que siguió recto y después salió al revés. ¿Y este de dónde vino? Me estaba abriendo otra vía. Ibas a hacer otro Abriendo caminito. Venía pasando y siguió recto. No, si tú lo ves, la vez anterior a la esta, no la otra. Ahí mismo, yo, atrás Cinta María que hay. Ahí está el video, me despingué todo. Timón aquí después. Bueno, pero mira, a lo bueno sería hacer uno, pero ahí en el fan, no sé, meterse ahí, no está sabroso. Chicos, el circuito es el que menos se quiere en la vida. Deja la buenajera. El que menos se quiere. Mira, hay otro más loco que tú. Mira, con Marlon aquí, Marlon te gana a ti todas las veces. En otro, pero es lo que te digo, papi, pero cuando menos tú te esperas, en 3 circuitos, está en el piso reventado. Ah, pero Está en el piso reventado. Mira, no sé, él ahora mismo dobló mal ahí. Marlon aquel día doblando Él de ahora cabeza mismo, contra el piso. Lo que él es él ahí. La vuelta más baja, sí, 4. Pero si estamos dando vueltas, no dijimos, vamos a montar. Ibas a para- seguir y ahí. Claro, porque sabía que ya este le había pasado y yo venía ya. Ay, María, ¿qué tú estás? Sí, pero tú ibas a seguir, tú paraste porque te patinaste. Ok, sí, puede ser. claro Yo que te iba a dije- seguir. Yo dije, yo Mira, monté la tercera y seguí di otra más para pasarle a él. ¿Y por qué no Que paraste venías aquí? tú que te cogía Mira, abajo. mira, ¿y por qué no paraste aquí? No, aquí, cayendo atrás de este equipo. Ah, no, te ibas a seguir, lo que pasa es que ahí no, ya este ahí iba a pasar. patinaste, pero no me patinaste, cogiste, embarajaste ahí, patinaste. Claro. No, ahí me fui completo. Ya cuando tú enderezaste aquí, No, te no, conté que ahora, atrás. mira, ahora yo voy a coger y la primera, ahora cuando podemos correr, Sal. yo voy a salir mandado. ¿Y qué? Cuando doy una vuelta me quito de primero, ya. Y yo soy el que gané. No, vamos a poner Pero por ¿cuántas la vueltas vuelta. Vuelta primera, No, vuelta primero. No, vamos a poner 8 vueltas. o 10 vueltas. No, pero tiene que ponerla a una gente, ¿No oíste. quieres trabajar mañana? Tiene que poner una gente con una banderita. 5 vueltas, 5 Vale, pero vueltas. mira, en mañana 5 es vueltas, trabajo, mira para acá, mira para acá, mira para acá. En 5 vueltas no nos hemos terminado de pegar todo el mundo. Pero mejor Y lo de hacemos más pegar- grande. Mejor lo hacemos No, más grande. Mira, yo está muy Porque cortico. los más grandes, más chiquitos, yo te digo, vamos a dar más vueltas. Oíste, yo me mareo hoy cortico, me mareo. No sé, pero a mí no me preocupa contigo porque fíjate que mientras más vueltas vas dando, te vas cansando un poco más, pero le vas cogiendo la vuelta mejor, ¿ves? No, sí, sí, eso. No, yo te voy a dar claro, ya cuando tú te calientas, que es la primera vuelta, ya no te siento dolor. Dolor ya cuando fa. Bueno, yo en realidad no me he sentido, Me he ¿no? sentido loco desde que salí hasta que terminé. Oíste, yo no me he sentido nada. Matado. No va a ser la primera vez, pero yo tengo brazos y no me lo siento. No, la primera vez. No puedo, ya no puedo ni pero a doblar. mí Sí, no te me caen duele. correcto. ¿Eh? A mí no me duele nada. Chulísimo. Ya, huele. bueno. Está chévere, huele aquí. No, a mí no me duele nada. Esto nunca- Pero eso también es la posición, ¿sabes? La posición y eso. Sí, nosotros somos muy técnicos, ¿ves? Muy técnico. No, técnicos son ustedes. Yo nunca maté. Como tú en los videos, los pies en puntilla, no te falles con la Ahora sí moto. se calentó. Y yo con la moto. No, así. sí,